Biyag ti tao. Romay, agtapos itan. Mga nunalipat am tipitsa ita, nakang. Ah? Yawat mun atay para kada ka may kandidatang mau. Wala nang. Sa 2,000 kayo kung itatang. Awan na yun nan. Day ta pala ti maited ko na nang. Tada paggastusan mi iti asawa. Apay, agpagpagatang manan iti baro abag na jay asawam. Uwinaw, agpareban manan. Saan na nang? Agkasangay di anak mi inton umay alawas. Aghanda kami ure basait. Gumatang kami mat iti cake. Puyotan di apo kuyaw. Ay na, di kay ka di gastos agastaws, anak ko. Narigatan, ti panagbiag ita. Aginot kayaw. Uray saanan day ta, handa-handa. Adula amin. May bayan yung day ta. Hagan may sa, saan mo mo taputot day anak ni Bakit mo? Apaya gastusam. Ha? Agruam mo't nagijay nga aginan. No apay mo ngamin nga inasawam day jay apapaay. Disgrasyada. Uray da tayong tulatan na nang. Tapno saan nga agpasugnod di anak mi. Anak miga! Anak mo ay day jay. Suman mulaang. Anya? Kinapay, di anak ni Rowena katima patulukan. Saan na Ipatangkin yumot ngamin, adi kay aghandan Nanang. Sayang lang ti pakpakan nyo kadag iti tao. Imbis nga itadyo kumakada kami iti amayaw. Ta isupay mo't ati paggatag may iti naimas asidaon may. Nalala, pagbagaan nyo ngamin jay anak yaw. Ibagayaw, tauray sa anan nga agselebrar iti birthday na inton sumarunaw. Gastos laeng dayta. Nangasawan tumiadagos ni Rumay. O nga ruda, tay jay kat ababaeng ti may ranranaw iti matmat gedan jay anak ta. Uray ko ma, no balasang da jay ababae, hindi nasawa ti anak ta. Kinuray ko man o da trabaho na kunam. Hanggang para balay mait. Saan mo't makatulong iti anak ta? O nga ruda, di pa'y lasinaan ni Romy day jay manugang mau. Manugang mo Ha? Ni sinayda iti ti kayat ko ang manugangan. Ngayon saan mo't akinayat ni Rumay. Aho! Anya mo nga minday jay nga iritrito mo't iti anak ta. Nye! Si kansamo nga minday kursunada iti day jay asinayda. Ay! Agtal na ka man, tila lawlaw at mabakbakatan. Di kan sa magaw-awi din dyan lugar yaw ruina. Agawit ka mo't tayong kasarungkaran dagiti dadakil mau. Agbakasyon kayo iti anak mau. Inton makabakasyon ni Romy iti trabaho na, tatang. Apay, masapol na kaduam dyan nak may ngagbakasyan. Di mo aya kabalan nga agbiyahe adakda kayaw. Tatang? Agbakasyon kayo mata. Ang mga nusagsagaan dati panagawid yaw. Agbakasyon kayaw. Oray, 2. Uno, 3 bulan. Natulungan pa'y madagiti dadakil mo iti trabaho dahi jay. Tatang? Nagsao ka Ay, isa na puro tatang ti isong bamaw. Uwan, tatang. Agbakasyon akto no madanon. Ay, di mo nitantan. Agawid ka itan, uno intong bigat. Kada kami mo't akadwan ni Romay, no agawid ka. Kaduan mi payla dito'y balayaw, no kaskasanaw. Ay, nagrigata talaga ti awan nagadalan na anya. Wala. Awan pangalan ti kwarta, tawan pensyon. Nuli ka agmula, awan pangalan ti kwartam. Uwan nga raw. Nagkasata talaga dagiti di adal. Ta inton bumakay, ken lumakay da, agpensyon da. Uray agtugtugaw da. Makaawat dalata iti kwarta. Ang datangay, hay, nga. Naimbaglagan ata damo ni Romy nga anak tamang tultulong kadata. Nga rod tilaeng maday, nang asawa ki din.
May mayat ko man no, nagbaak laeng ay tapno awan pampanunutin na, suportaran na. Sa nabalay, tasanda nagkasar. At dapay gundaway dangagsina. Sa bagay mo kidi Ngamadlaw mga ayaten unay ni Rumi ni Ruwi na. Kasanungay ngagsina dagijay. Ha? Ada siguro ipakpakan da dya babae iti anak ta. Iswa di na masinaan, lakay. Uwing nga red. Ang imuray no kasta. Data ko maati priority ni Rumi a suportaran. Saan kat adagijay nga agina? Adi na makapkapin anaw. Aha? Una? Ha? Padasin na ti dimangtid ka na ta. Ta isidir ko amin. Rigrigat ko idi impas nga ikaw. Aging ga adim makal. Agasam tanda ni ak natayan ang ipas nga ikan kuana. Ta narigatan ako nay. Kat idi ubeng ni Rumay. Apaw, nakapampambar nga ubeng. Kanayo nakamapuyatan ni day. Ta agpat-pat na nga isalsalak. Nadupay. Rigrigat ko kan kuana. Iswa rumbeng laeng at tulungan dataitan. Tanay, lumakay kan bumaketan. Bakit? Marabyanak nga agawid ita Tag-overtime makagpasada. Ala, agsasarunon ti pa nag-overtime mula kay. Naurnungan kan iti puyat. Kabaalak bakit? Oray di kan ag-overtime. Taundas mo't apagbiag tayo ti matmat gedam iti agmalam. Kurang bakit? Nangruna, agpanpanayon datatang na ng itit-itit kong allowance da. Ay, pasensya kan bakit no mabingbingay ti matmat gadak Awa mo ganin sa bali amang tulong ka dagi ti parents ko no di syaklaan. Kasi dagayt. Awa mo pangalaan da iti kananda. Tasaan damot ang makatrabaho. Awan mo't problema iti day talakay. Maawatak. Syakit di ti agkid daw iti pasensya atan ni. Dua kami iti anak ko nga itigtig gadam. Mababainak unayan ken kalakay. Ay ayatan ka, Rowena. Iso apat-patgak mo ti anak mo. Imbilang kon, kaspud nung anak ko. Ay na, di yu pwersaan ni Rume. No talagang awan maitid na kada kayo kabagays. Masyan kayo kumamati jay ka na ka. Ay, saan may apwer-pwersaan kabagays? Palpalagi paklaeng, tanay, damag ko kat agob overtime ka na nga agbibiyahe. Ay, rumbang la na yunan na ati itid na kada kamay. Awam mo urnungan na kay, awam mo anak da, kan ni bako na. Kat, amang ano jay suman na ati yurnungan da iti pagadal nantaw. Ay, saan? Saan na mo kapin ano da dyan nga ubay? Da kamay adadakil na ti pangpangrunan na tulungan. Takadaraan na kami. Nga, dagi jay nga agina, di nakapkapin ano ida. Nang runa day jay asyuman na. Ha? So, di ka man sumanaaw, no, kontraan na tumutlaang kabagays. Nasaysayaatan, no, ikaumulaang tangiwat mo. Nagatayo mo ganti balay di nagpatulog ka niya. Kapilitan nga tulog ko lata katrabaho mi a driver. Nagtulog ka bagiti pasayeros mi iti kapananda. Sana magaling nga agpili kami iti ilugan mi. Nay, sapay pasalog mo dati kalsada. Ay, nagatito ka salog. Ay, apay ngay, awan mo ton preno ti ilugan. Tsak may tulong ti mo ni Bella. Matinaga ko ni Tirangges. Ay na! Anak ko ay... Rume! Anak ko! Apayap inanawan na kami iti amam. Apaya na basama ken gati kastoy! Anak ko! Anak ko aya! Rubay, anak ka. Ay na! Pat ganda ka unay anak ko.
Saan na kami kumapampanawan? Nay! Lagay. Ay, Marigatan na. ay, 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 Tanak nga umakis. ay, ala! Ay, bayan dak! Tugaw ka pa dito! Umay ka, umay ka! Nagsakit di pa ng panamon kada kami. Ngamawan maramidan mi. No di ti mga klon iti amin. Agriga talaga no. Lipat batag na kaunay. Umadaw ka man dita abay tilongon si Caruela. Nanang, di ka kundi sangit dita. Dabasol mo ti ipapatay ti anak me. Pinilit mo siguro ang nag-overtime. Dati kayat mau, adu a kwarta ti irimit na ken ka. No saan na nag-overtime, saan kuma na pasama ken kwa na ti kasjay. Sana pudno day tananang. Pudno! Iswa pumanaw ka dita. Di ka man naging sasangit dita. Tamasurunak la makakikita ken ka. Ha? Di na kumapot pagatapan iti dakas na. Yo, tama nagbulag to kayo. Laplapdak ti anak yung ag-overtime. Isu ti agpilipilit. Ha? Di ka nagsaupay. Ala, pumanaw ka dita. Tayong ka tumulong agluto dyan kusina. Siyak, kag tugaw dita. Naitabo ng ti anak may. Kasano ngay ruina. Agawid kayo na ije lugar yo to amatan ti anak may. Ha? Saan kayo mo anak kasar? Kaya saan namot apoto ti anak mau? Uray ko man ada anak yaw. Tapno ada ko mamot pakalaglagipan pan kwa na. Agam di mun sama ngamin kaya tiag si kugiday. Naimbagan ka ata ada anak mau. Ni Rumi ngay. Hindi mo pa impayan may uray may sala ko mga anak. Nabayagan akayat miti maadaan iti anak ko ni Romy, tatang. Ngam, saan kami mutan na paraburan? Kasano nga, Ruena. Agawid kayo kadain, dyan lugar yaw. Agbakasyon kami pala siguro, nanang. Agnaid kayo kit di ijayo na, tanay. Awan mo't pag naudan yun dito. Ha? Day di Rome, tinangipatakdar iti balayaw. Isuamin, tinaggastaws. Awan pulos intultulog mo. Tawang ka nga ro trabaho. Uwan nanang. Amok day ta. Pasensya ka na, Ruina. Saan na kayo apapapanawan? Angam? Dakdakal ti karbangan mi iti balay day di Romay. Ta anak mi ka nga raw. Wan. Husto ti asawa, Cruena. Awan karbangam iti balay day di Rome. Ta, saan kayo nagkasal? Iso ada kami, ti agnaid iti balay, ti anak me. Nanang, Nana, di ka man agin sa sangit Ruena. Aklunan tayo kumati kinapudnaw. Saan abali, taubing ka pa'y. Pachet, makasarak kan tupay iti sa bali nga asawaam. Pakiasawaam, kunakuma. Makiasawa ka pa'y. Tapno da katulungam mang padakal iti anak mo. Sige, nanang. Tatang, agawit kami. Ngam ikanda kami kumapay iti pawayway amang yimpaki kadagiti kagawaan mi. Dagitay labado yaw, ti yimpaki yaw, ah? San ati labalbalkutan yaw, ayaw awid. Unayin ti kasta na may anda kada kayo, manang. Nakakaasi kayo matiti ka anak kak. Ala, bye-bye am idan, maysa. Pudno mutkit diti imbagada Awan karbangak iti balay ti anak da. Tasaan kami anak kasar. Ay, anyan. Ala, sana bale. Adamot ti balay tayo kadananang. Agnaad kayo manan dito When ading, kat ipamaysak ti agsapol iti panggadak. Tapno makatulong kada kayo. Ay na, saan ada kami ti panunuta manang. Tikit di anak mo. Kat ikarik at tumulong para iti panagadal ti ka anak kak. Agyaman na kading ko. Gamjak kayat nga iasa amin ken kati masapsapol ti anak ko.
taagurnong kamat para iti masakbayam. Aywan, kumustan jay nobyong? Nabayagan na nagsina kami, manang. Nangasawa na iti sa bali. Kasta aya? Kaslawan mo ten plano ka maki-boyfriend. Iso at tumulong aklangan kada kayo, manang. Agyaman na kading ko. Pasensya kan ata ni. Si kamot ti ada trabaho na. Naimbag tulangan ano makasapulak matan iti panggadak ading ko. Kahit, kasano nga rod ba kahit? Duwan ti balay ta. Pag naadanta ngayon, Ay kusagkay sa tapayla iti balay Laki. na! Ay, Siyak ditoy! Tasika ijay balay, day di rumay! api agsinatan! Ay kuagsina tala iti pagnaudan Kan sumagmamano lang nga aldaw day ta. Masapul nga addaag naud ijay. Tapno saanin nga subli dagiti agina. Ay, wanan niya. Ken inakto kasaritan tay manggatang iti balay day di Rome tapno mailakutaan. Manang, talaga ka di adisidido kan nga agabrod? Wen may sa ading ko. Ket pangaasim tadi na kumaupayan tani. Aprobado amin ang apapeles ko. Flight ko lang ang tour urayan. Ay, anya nga rod ngay. Adda ditan. No siyak lamay sa. Ure di ka kuman umadayo, manang. May kawa kami anawan ka kaduami diti balay. Kan, andamot na talga da trabaho. Makatulong ak kada kayo iti anak mo. Saan amabalin amang namnama kamilatan iti tulong mo ading ko. Masapul mo't nga agagawa ak Habang napigsaak pa'y nga agtrabaho. Agan pa'y Tano makaurnong ak to iti pangrugyak nga agnegosyo. Agawid ak ton. Ken jakon agabrod pa'y. Nakay, kwartam man. Naipusin na. Na, nangusaram nga iti kwarta. Kaawan mo't ginatgatang mo dito'y balay. Kasi ka, nangusara mo iti kwarta. Api ngagdawat ka kanyak. Naipaabak ko iti sugal. Nagpadata. So, di nakungungtan. Tapno di ka matungtan. Hay, awang nga rodon atay naglakwanta iti balay day di anak ta. Nakimus amin ay Haywan nga raw. pangalaan tangay iti igatang ta iti kanon talakay. Ilakutan to'y balay ta. Taintag na eden ije probinsya. Pag naudan tangay ijay. Ado ti pag-squatteran to ijay. Hello, manang. Kumusta kan? Hello, ading. Ala, the good news ko kada kayo. Ha? Anya day ta, manang? Aprobadon ti papeles ko. Ag cross country at ijay Canada. Ha? Talaga, manang? Ala, nagpintasan na damag day ta. Wen ading ko. Ayabam dananan kanti anak ko Takayat ko ang makasarita ida. Ibagat mo ti good news ko ken ko O sige, manang. Apaw! Nagdakol ti ipapaaramid jay kabsat mo abalay na anak ko. Wen nga rod, nanang. Balay da iti ka anak ka. Ayam po, makasangit ak iti nakaro aragsak ko. Yang amin, jak malipatan ti panangikulasay da idi kankwana. Gaputa awan makukwarta na idi. Tinagibasit dagiti nakaikamangan na. Ang ita, napintasan ti biyag jay kabsat mo ijay Canada. Wen nga rod, nanang. Talaga anayat unay ti Diyos. Ngamin, aywanan na dagiti tao amay dadanas, wano may ruruman. Kat may sanimanang apinaraburan na itinabuslon a bendisyon.
Ading, nanang, ala, kunti anak ko ha. Ay na, maladingitan nak, tamaya dayon ti ka nakakada kami manang. Maragsakan nak matlata para kada kayo adwa. Ay, anak ko, agan anad kayo adwa, ijay abroad wine. Ay, di mo ko mabaybay anti apo ko, ijay Uwan, nanang. Balong, agsingsingpet kay Jabrod wan. Wen auntie, agan anad kayo matad dito'y kanlula. Wan, balong. Da kayo kit di kininanang mo tagan na iti papanan nyo. Agadal ka na yung bagi chay, wan. Wen auntie, O alala, agpulas kayo. Tayin tayo pa'y agpasyar. Kabayatan ti kaadami pa'y laeng ditoy, iti anak ko. Ag-unwind tayo man? Intayo ag-beats. Balong anak. Ayan da lola kan antim. Apay atsak makitay da. dagi jay daman o, aglanglangoy da. Ay, kunaklano, anyat na panandan. Maasyan kayo, itikas ka na kami. Awan pa Ha? Adda agpalpalimos nanang, lakay kan bakat, inak ikan ida ti kwarta. Nagsingpit ka maten anak ko. Amom ti tumulong iti pada matao. Kastamat gamin ti kanayon nyo nga ibaga kan auntie. Wen anak ko, kasta ti rumbeng. Uray basit la tulong. Kabsa. Mabit man lang anak ko. Kasla mabigbig ko dagiti agpalpala maalakay kun bakat. Kasla. Kasla dagiti dadakkel day di tatam aromi. Ha? Umay kanak. Asit gantay da. Kat agbless ka kadakwada, anak ko. Ay na. Da kayo daytan, Rowena. Ay na. Ay, pimentas ka ma. Idi medyo limukmag ka. Balasang ka. Agyaman nana. Ay na. Isuday tuyan, di anak mauruwi na. Uwen, tata. Agmano ak, lolo, lola. Ay na. Nagwapo mo to'y anak mo, Rowena. Limukmag pa'y. Thank you, lola. Kumusta kayo, nanang, tatang? Pasensya kayo ngam nanang ken tatang lata at iawag ko kada kayo. Taday tamot ngamin tinakairwama. Ay, sus balasan ko. Madlaw nga sinsa adon tibiyag mo Nadamag mi nag-abroad ka kanaw ket nabayag ka ije Canada. Wen tata, ket umay ko alaen to'y anak ko. Taikuyog kun iti pagilyan a pagtrab-trabahwak. Ay na, naimbag ka pa'y balasang ka. Mayaten ti biyag yaw nga agina. Alam da kami nga agasawa. Awanan ti umisaw a pagturturungan may. Mano kami pa yan amangan. Awan mo pangalaan may itikanon may. Iso nga daytaw agpalpalama kami. Dumuna ta adumot ti sakit mi nga agasawa. Apay, jay balay yung ngay nanang tatang. Mawana ni. Inla ko men. Pati di balay day di Rome. Anya? Ay, pakawanan da kami kumaa iti kinaulpit mi idikin ka, Rowena. Ay, mababainak ka na kaong. Ay, uray siyak. Mababay na kan kabalasang kaw. Pakawanan na kuma. Awan ti rumbang nga ikidawan nyo iti pamakawan, tatang, nanang. Tasaan kayo aginura? Saanak ang nagimula iti sakit tinakam kada kayo? Ay na, ay, nagsaya at kaatao, Rowena. Adtoy, ikan kayo iti paggatang nyo iti kaninyo. Kan pagpa-check up yo. Ay, nagyama kami balasang kaw. Dakala tulong ka na kami na itaw. Ay na, adaw, ti pakaaramatan daytoy a kwarta, balasang ko. Tingkyaw at talaga. Kan
Ibatik ti contact number ko nanang. Tatang, tano ka sa pulan nyo ti tulong, awagan daklaeng. Di kay kumagbain ang mga wag kanyak ha. Ta si dadaan naklata at tumulong kada kayo. Ay nagyamang kami balasang kaw. Ay, agyaman kami, Ruina. Nagsaya at talaga ti panagpuspusom anak ko. Agad, ulitin mi ate agkid daw iti pamakawan kin ka. Awan anyaman na kanyak dayjay kunakmat nanang. Lipatin yun tinapalabas. Ta mga barwanan tayo manen. Biyag, ti tao. No kasta, agawit kan diti Pilipinas, ana? Wen saling, iso apagsaganaan yun ti anak yo. Taumay kun ikasar. Ha? Si kakit dimot, ana. Ni Alvin nga anak mi ati mangikasarkan ka, tayso ti lalaki. Ay wen gaya man niya. Agkait, anyangal daw ti sangpot mo dito Pilipinas nga, ana. Basta, mabitan. Makabulan laangan ti palapsan. Adda akon tita. O sige nga, Raud, di ka madanagan. Tabarwa talaga ni Alvin nga anak may. Para kan kalaeng. Oh! Nagmayaten adenggan saling. Wen, para kan kalaeng ni Alvin, ana. No sumangpeten ni Ana agayem mau, sigurado nga raw da singiren na nagiti utang takin kuana. Sapay dakkel agatad din na utang takin kuana. Kasano asingiran na ta, kat agbalin to naman ugang ta. Ha? Kursonada na di anak ta. Imbagak ngamin amabain nga agaram. Iso nga awang pay nubya na. Kay kuna naman nga danubya na. Kun kuna na laang dayjay. Ang amawan ka di, patpatsumot. Ay kat mayat ano din ang pabayadan ti utang ta, bakay? Saan ka no nga ruden? Takas tamot ti kunana. No katugangan na tantaon, di na tan singiran. Kayat ka na yam amo kadagiti dadakkel ko, ispi. Alvin, madanagan na. Di daan mo amay isang unano tinubyam. Anya ko mati maaramidan da. Siyak ti masurot, ispi. Siyak ti mga sawa. Saan nga isuda? Alvin, Nakasaganak ang mangilaban kin ka. Tay ayaten ka unay, ispi. agyaman nak iti dayta panagayat, Alvin. Ay ayatan kamat unay-unay. Kayat kan nga ikasar, ispi. Iso nga ibagakon ka dagiti dadakkel ko. Tadumanon kami. Sige, ngam, kasla mabuti nga, Alvin. Amangan no sandak akayat aparakin ka. Saan man? Kayat da ka, ispi. Tinasayaat. Yam-am mo kapay kadakwada. Sakbay ti idadanon mi. Nanang, adda kadwa kasi mangpait. Ni ispi. Nobyak. Naimbag nga orasyon, ana. Agmano ak. Ha? Ay, Alvin? Di ka man mangrabak? Ay, Sana ka mang rabrabak, nanang. Ni ispi ti bagbagak anobyak kada kayo. anya? Sige, sumrag kayon. Tay nak ituloy tararamida kaya kusina. Ala, umay ka nispi. Alvin, Di kag babaeng. Tabumalay kan tumutin ditoy. Ipababalay mo, wan? Juan, Alvin. Anya mo day nga anak tan lakay. Dilakat na kapili mo tani tinubya na. Mas daawak Kasla mauawanan iti babae. Dayjay pa'y mo ta babae ti naram na. Nanang, tatang, anya teraramidin nyo dito likod ti balay. Mangan tayo na. Ha? Mangan kayon. Sa anak pa'y amabisen. Uray siyak. Sa anak pa'y mo't amabisay. Mangan kayo. Sumaruno kaming taon kininanang mo amangan. Tatang, nanang, amok adiyo kayat nispi para kanyak.
Ngam pangasyo Tadiyo kumamot iparupa launa itinubyak ti diyo panangayat ken kuana. Nagado mabalin mo nga arman dita. Ngamapi aday jay pa babae. Anyalat sa dagiti kakabagyan kan kakalugaran tayon ngay. Noona ano ti asawam. Awan bibiyang ko iti sawon ti tao, nanang. Basta ay ayatag nispi. Kayat ko nga ikasar tinubyak. Ay saan? Ado dita mabalin mo nga asawaan. Basta saan aday jay a babae. Anyalat lang nga dagiti apo ko minton ngay. Pasig nga unanaw. Ay malyak. Oray siya. Diyak kaya takatawaan da tayon tao. Pulay dagiti unano kun kunadan ton kada tayaw. Kababain. Kan di mo't aday bagbagak kan kang armam. Jay bak nang agayam ko ijabrod. Ni Ana. Balasang pa day jay. Diyak kayat day jay, nanang. Anyat di mo pangayatan ken kuana. Kita ado ti kwarta day jay agayem ni nanang mo. Ay basta diyak kayat tatang. Ni ispiti ay ayata. Iso ti kalay sa. Aniya. Aniya. Pasensya ka niti impakita da nanang ken tatang ko ken ka. Ispe. Oh, apay nga rod nga agluwa ka. Mababayinak lang amin kin ka. Ken masyanak kin ka. Gapo iti sanda pa ng pampansin kin ka. Okay lang ang kanyak, Alvin. Sakbay ang nagawid tayo di balayo. Sinagana akong day ta reaksyon da. Tapno sa anak unay amasakitan. Sinakbayak. Ispe. Man nakaawat na. Tauray asino mat siguro ti agsaad itibiyang dagiti dadakkel mo. Saan amaliklikan ti kasjay adyarda. Tadida ni namnama amay sa nga unano tinubiam. Wen. Saan arumbang tinaramid da? Ala, pasensyaan talataydan, Alvin. Di ka nagliday. Nagyaman ak ispi Talaga nakasingsingput ka. Awan mapasamak akasar, Albay. Anya? Ngam tatang. Kayat mintag simpakin ispi. Anya nga minti kinayat mo iti day ja babae aya. Naimbag kumaano baknang. Baknang aya daya babay, Albay. Saan tatang? Mutlagayam. Ngapay ngagpatay kalaunay kinkwana. Ay, basta saan mi akayat day ja babae para kan ka Alben. Tandaan am day ta. Agtaraytan ispi. Anya, amang ano ad-adago mura dagiti dadakkel mo. Makaammo ditan. Basta si katipilyak. Agyaman nak, Alvin. Nyam di agtaray. Amang ano dakdakis ti mapasamak no aramidan tatikasta. Sige. Basta din natang arudan. Anya, Adan nakam ko. Iso asaan arumbang tar aramidan dagiti dadakkel ko. Diyak kayat ngay nakamandak iti kayat kong aramidan. may mayat kumamat lang no agkasarta pa'y nga umuna, Alvin. Kasano nga rot ang makapagkasarta? Kat saan mo't akayat dananang kintatang ko? Isungag din natalatan ispi. Ay, sige. Panunutak anay imbagday ta, Alvin. Apay nga awan pa'y ladya anak mau. Bakay? Ay na, awanan. Nagdanadan ijang una-ano ubyan na. Ha? Nagabang da kano ijay ili iti pag nagdandala kay. Anya? Talaga natangkain ti ulo na dyan nga anak mau. Mangibabain? Ay, masuronak nga rod. Surutan tantuman di anak ta. Amom nga rod tayang da? Wan, intad tigayam na ti address da ijay ili. Isumot la sana nagawi di kalman Kan isumot lang awan dagiti badbado nanditoy. Ta nagtalaw gaya man. Anya? Napanan nagtrabaho ni Alvin. Iso nga aglaba akmatan. Kalpasan na, agdalo sa kon. Ha? Nagsubli nga ta ni Alvin. Apay nga ta. Addan samot na lipatan na. Umayan, mabitlaan. Ayan ti anak ko. Ayan niya Alben. Kuha, napanan nagtrabaho na, tata. Ala, pastrakan na kamay. Sige, sumrek kayo, tata.
Ala, mami nakawis mo, tapumanaw kan dito'y, espay. Way, alam amin ay nakagawaam ditoy. Tapumanaw kan. Pasensya ka na. Di na kami kumagurguraay. Madang amin sa balay, apang yasawaan may iti anak may. Anya. Wan, iso alading itin mi Ngam na saysaya at no panawa mo anak may. Tadi da kamot lasardangan ariribukan, no di mo sinaan ni Albeng. Nana, adda na pasama kiti nagbaitan mi iti anak iyo. Kahit, hanya kumanoad da. Apay, iti kasta kinabasit mo, agsikog ka nga ta. Alan, ako kusem amin ay nakagawaam. Tapumanaw kan. Kung pangasay, di ka nagpakpakita iti anak may. Api-api nanawan nak ni Spay. Sa dino tayan na itan, Nanang. Nakamiris siguro na. Asaan kayong agbagay? Isapi manawin. Sa pulag tinubyak, Nanang. Bye-bye, Amon. Ah, Inala na nga ron amin nakawusnan. Pinanawan na kan sa pulang pailaay. diyak ngamin makontak si cellphone na. Di mat adayaw ti lugar da. Amang ano nagawi din. Mapanak ijay lugar da, Nanang. Ay saanay. Apayaya di mo amuti sao, Alben. Kas kalaubing nga nasuker. Nanang? Agsagana kakide. Na mabiitan ti sa sangpot ni Ana. Manipod abroad. Musta, Alvin? Okay lang, Nana. Nana. Si Kamat. May mayat siguro no. Manang tiyawag mo kanyak. Wano. Anak ko namlatan no iso. Ha? Ay, wan. Ada pasalubong ko kan ka. Aha. Oh, adoy. Nginginaan, Arelo. Ha? Awatam. Saan, Nana? Alakit din. Awatam on. Adoy. Adapay na yun dayta. Oh, ipadas mo man. Ayag mo ti imam. Ha? Ha? Oh, aday ta. Wow! Bagbagay mo. Eksakto kan ka. Ala, kababain na, Nana. Di kag babayin. Kan, wan gayam. Kayat mo ti motorsiklo? Gumatang tay ti motorsiklo. Ha? Kwa? Saan? Ay na, mabain la day ta. Ha? Kaya't nakaday, Ana. Tatang? Wan, amo ka man nagbabain ni Alvin. Tasaan amatagtagari. Sige, agsarita kayaw, tay nakmangalay ti merindayaw. Oh, at ti pagkatang yu iti merienda. Ha? Agyaman na ka, Ana. Anak ko, ado ti utang mi ken ni Ana. Ngamno ikasar mo, di na kamin singirin. Unay matintikas tangan aramido nyo, Nanang. Siyak ti pagbayad yo iti utang yo. Unay ka matan, anak ko. Apay nga nga imutang kayo kinkwana. Kalpasan na, siyak ti pagbayad yo. Ala ka din, nasing pumut ni Ana. Kanada mabalin na itipihag. Nakunana kanyak, ano agasawa kayon, asikasunyo la kanon tinegosyo na. Dua kayo ang mangimanihar. Alan anak ko, agpagpakaasiak, dakkel ti utang mi kan kuana. Iso please, umanugot kan. Jay lugan ni Ana ti simbangpet. Kita man nagpintas ti lugan na ni. No asawam ni Ana, kukuam tunday talugan. Saling! O may nagtulungan, taadutin sangput ko. Ala, umay kan anak ko, sabdan ta ni Ana. Ispe, no sa di naman tayan mo ita.
Kaya't ko ti agkid daw iti dispensakin ka. No aramidag ti kastoy. Manon abulan ngay nururay ka. Ngam di ka simmang pahit. Pinanawan na ka di ka man lang nagpakada kanyak. Awan amo ka nagbasulak yun ka. Ngam no apay basta ibati naklatan. Isu apasensyakan ispi. No ikasar ko ni Ana. Pakawanan na kuma. Agyaman akte manugot ka dito yan balay ti pagnaadan ta, Alvin. Iton bigatan ti kasarta. Nakasaga na aminan ang maaramat para iti kasarta. Ana. Apaya taptapaya ti ulom. Nagsakit ti ulo. Ana. Jakla kayat nga ibagakin ka. Apay, Jaka mo. Masansan ti pa nagsakit ti ulo. Grabe ti sakit na ita. anya, tinasayaat, ipan ka iti doktor, mabit laang, isaganak ti lugan. Kumusta ka na ti anak ta? Saleng. Lakay, adda ka no tumor iti utak ni Alvin. Kahit kasanon ti kasarda ita. Ay, awanan may tantan pala siguro Masapula maopera di anak ta. Umay kami mahan, Ana. Kumusta ni Alvin, Ana? Kasjay, marigatan lata, manipod na opera, simabalin ti attitude na. Anya? Ala, sumra kayo, takitaan nyo ti anak yo. Adda iti silid mi. Agyaman kami. Sino kayo? Apay, di na kami mabigbig, Alvin. Kadwak ni tatang mo. Jaka mo. Aday wandak. Di kay mo ama mo. Ha? Apay nga akas tamod tinti bagbagam, anak ko. Saan kayo mama mo? Saan kayo mama mo? Kastanti na manipod na opera. Ngam agsublinto matlaka no ti normal a panunot na. Ay na, anak ko. Una yan ti kasta na pasamakan ka. Aywan, agtumarkan iti agas mo, Alvin. Umay ka. Pumanaw ka. Pumanaw ka. Di ka mamo. Di naksagidan. Burangan! Ha? Ay na, di mo pagsawan iti kasta ni Ana Asawam ni Ana. Ay, Pumanaw kayo. Pumanaw kayo dito. Saan kayo nga mamo? Mangan kan, Alvin. Subuan ka. Ay, apay at tinipay mo ti plato. Anya kamutan, Alvin. Kastala ka na yun ang aramidam. Tunggal pa kanon ka, tipayam. Panawan daw dito. Aglablabos kan. Mapoy-puyatan aklangarudan ang mga asikasukan ka. Dinakpay ka asyan mat. Makisama ka mat Alvin. Tinasayaat. Itulod kalaangan iya balayo. Saan kan ang maanusan nga si kaswan? Lading itag. Ngamso ko akon. Jak maanusan ti anak yo. Isasublatan yun. Anya? Di kay matanagan. Saan ko nasingiran dagiti utang yo kanya. Basta da kayon ti mga sikasukin ni Alvin, tamarigatan akon. Ag-surrender ti bagi. Total, saan kami pa'y matanag kasara iti anak yo? alakat, Ana. Sige nga, Rod. Ibati mo ta anak mi diti balay. Kat, agyaman kami ititulong mo kan kuana. Naimbag nga oras yo, tata. Ha? Sika? Masikog ka? Wen, tata. Agpakpakaasya.
palubusan dak kumamang sarong karkin ni Alvin. Ha? Nadamag ko ti panagsakit na. Iso nga karigatak timay. Mala, sumrag ka. Agdiritso ka ni tisilid ni Alvin. Alvin, apayakas tayo matan tinagtungtong palam. Ha? Alvin, agpaimbag ka kuma. Mga anak man, mabisinak. Mabit lang ha. Inak mga laiti ka ng igi kusina. Ayan ni Ispay, bakit? At ijay silid ni Alvin. Masikugayam ni Ispay. Wen nga rod. Kat naibaganaan ni Alvin ti ama ti sigog na. Ay, nagsingpert ni Ispay ang mga asikaso iti anak ta. Linabaran na itay. Wen, nakaanos. Sana kas ka ni Ana. Uway, nauman ni Ana ang mga asikaso ni Alvin. Iso nga insublinan kadata ti anak ta. Ay, lakay. Dinto nga tamauman ni SP ang mga asikaso iti anak ta. Jak amo paliiwan ta No kasta, pag naudan ta payla dito'y ni SP. Kit kapilitan takayat naman nga si kasuwan ti anak ta. Aday ta, nalabaran ka manan. Kan nasukatan kan Alvin. Kasta umisam ka. Agpaimbag nga wan. Tani, dumakdakkelan tay tiyan ko. Adanton anak ta, Alvin. Wen, naimbaga kon. Amom, SP. Manipod dimdan ka. Kasla si Maranta ni Alvin. Ininutan ti panagimbag na. Nana, Ay na, agyaman kami kan ka, SP. Wen, balasang ka. Agyaman kami kin ka. Kin pakawanan da kami. Iti naramid miking ka iti kalabas. Balasang ka. Uwan balasang ko. Sorry talaga. Kapo iti panagdagdag ibasit may kan ka ide. Pagbababawihan mi, SP. awan anyaman na, Nana. Tata, lipatan tayon tinapalabas. Kat ikarit, nga aginggat ka ba ilak. Asikaswak ni Alvin. Ay ayatat ti anak yu, Nana, Tata. Ay ayatan ka, SP. Ay ayatan ka mat, Alvin. Unay. Agpapigsa ka, wen. Tani, dandanin ti panagpas ngay ko. Wen SP, agpaimbagak. Para kada kayo iti agbalin nga anak ta. Biyag, ti tao. Nang igatangan dak man iti kape iti store. Si kalata ko man timapan, Jasmine anak ko. Kas makita mo, ado tinaskan nga aramida. Masadutak nga rod na magmag na. Anya kamot anak ko. Agraman gumatang iti kapim kasadot mo pa'y. Alan, ananang. Makakapkapi akon. Asidaglaang mati store. Day tangarod kat anak ko. Asidaglaang mati istor. Gamsyak pa'y laang nga inam ti ibaon mo agumatang. Para gumatang laang matiti kape. Nagadun nga ibagbagayo mat. Ala, mudto yun ti maigatang taanusak ti mapan. Saan nga umanay day taakape, apangap-apaam kanya kanak ko. Tisigo da kapik tigatangan nyo Nawan, padasan nyo timapan iti sa bali nga store. Gumatangak man iti kape, Mari Gladys. Anya kape, maray. Tisigod agagatangak, Maray. Ay, tay kape ti anak mo.
Ay, imbaon na kan sama manan ni Jasmine, maray. Wan mare. Amo ti ugali ni Jasmine. Ultimo mureng na, siyak pa'y lati mangilaba. Ay na, kas kalababaunan iti pampamayaan ti anak mo. No saan ko nga aramidan ti kayat na, kag-uranak. No daduma, nasakit pa yun, dagiti balikas na kanya. Ay na, sana kanayon kat adda ka para iti anak mo, Mare. Dayta ti saan na amawatan, Mare Gladys. Ala, budto yun ti kape, Mare. Tamangan numatiktikan manan di anak ko nga aguray. Agunget tumanen. Nakabaybayag kay mo't. Itay pa apim mo ti dano mapagkapik. Pasensya ka na, nako. Nakimaritis kay siguro manan kanina na Gladys. Iso nabayagan kayo. Hindi ka kumanagunghet, anak ko. Amuyo mata makipurdiya akita. Awan maladawak manan no kasta. Laglagi pa nyo. Saan kayo amangan no sa anak nagtrabaho? Amok mat dayta, anak ko. Matlagayam. Ngaman niya tararamidin nyo. Ni, apeng nga di ka sumurot iti outing tayo ita, friend. Adupay ngamin tinasken alabaak, friend. Adamot ni tatang mo ije balayo. Ape adi mo ipalabakin ko ana. Kita anak, ni nanang ti mangilablaba iti badok. Isu ti agluto, agdalos, kan aminan. Isu ano agawidak, awanan ti aramidak. Maasyanak namin kinitatang ko, Jasmine. Apay kumakot si kamot ti mang pakpakan kan kuana. Basta, agawidak ita, taaglabaak, friend. Adakan ka, ngam sayang. Ado ti makan ichay. Okay lang, friend. Gumatangak laangan iti naimas asidaan mi kinitatang ije balay. Okay, umunak nga rudan tani nag-text ti nobyok. Isu ti pakiluganak. Aganad kayo nga rod, friend. Pasensya kayon tadyak makasurot talaga. Ni, agsalsalapay kayo matan. Nagpartak kayo matan nga aglaba. Wan tamanula ang matibadum alina ba, anak ko. Inggalgal yung matlana sa yaat. Wan, anak. Ay, wan. Mabalin ka di asikapay laang ti agluto iti sidaan ta, anak ko. Agsalapayak labiit. Ni, apay asyak ti baunan nyo kat trabaho yu ti agluto. Nabannuga ka nagkapoy ti trabaho. Italaang mo't anak ko. Nasakit ngamin ti sikat ko. Kan medyo agulawak manen. Masadutak. Nabannuga. Uray saan tayo ang mga anan no di kayo makaluto. Itay pa'y nga ururayan ka, Mare Elsay. Nagbayag ka, Mike. Kasan ngamin, Maray. Naglabaak iti kawas ti anak ko. Kan nagluto akpay. Ay na, paglabaam nga min dya anak mo, Mare. Adda ti sadsadot ti anak ko. Manut tawanan. Ngam aging gaita. Kat siyaklat ta tinamnamaan na amangilaba iti murang na. Kan agluto iti kanin na. Amo, Mare. Nadlaw kaw. May hilig amang ibaon day dya nga anak mo. Ay, wan nga rod, Mare. Agungat pa ino saan amatong palti kayat na. Nagsasakit abalikas ti mangmangag ko kuana. Ay kat kasarita, Mare. Narigat ti kasta. Iti edad na 25, pagserserbiyan pa'y lang nga kasta. Uray agungat, tinapatag. May bagam dagiti rumbang kan saan nga ramidon na. Saan na nasaya ati kasjay agalad na. Pasensya kan, Mare. Saan ko maarumbang ay nakis-istoryaan ti ugali ti anak ko. Ngam kasla malaganan mat ngam inti barukong ko, numayibkas ko. Mayat kit di no maibaga, Mare. Tapno matulungan ka. Maibagak matirumbang nga ramidam. Imawag ni Nelson itay nanang. Umay kano dito balay isong agdalos kayo. Dila mabalin asikapay laang ti mga ramid, anak ko. Nairuam ka ngamin asyak akanayon ti mga ramid iti amin dito'y balay. Ni, agrekreklamo kay samad. Sa anak nga agrekreklamo, anak ko. Madanagan aklaeng,
Tanairwam kan iti kasta nga aramid mo. Kasano no awanak ton? Ay na, adayo ang mapasamak dayta. Ubing kayo pay. Di tay laam mo anak. Iti kasta ko mga edad mo, kat adun ti amom at trabaho dito'y balay. Dayta mangilaba ko maitimurang mo no iso. Ngam di mo maaramid, tabaon ka mo tabaon. Nala, huston, nagadungay bagbagayo. No diyo kaya ti maibaon, ibagaklangan ka ni Nelson, tagkita kami ti restaurant. Tapnawanan ti ado a reklamo yo. Nakababain mo't kada kayo. Nelson, pasensyakan ha. Dito yung restaurant lang ti pagdaytan ta. Nakararte nga ni nanang. Di na kaya tagunay ije balay. Okay lang mo't kanyak, Jasmine. Mabalin mo't kumaadatan dagluto. Nakababain mo't ana si kapay latagluto mo't. Okay lang mo't kanyak. Nasaysayaan di kastoy. Mang restaurant talangan tapnawan ti ado ang maaramid. Mala, agpili ka nga rudan. Noon niya tiket mo kanin. Tagurdertan, love. Naurnungan timurang mo, Jasmine. Ay ka, buy-buyan nyo lang dita ah. Aglaba ka na anak ko. Awan mo trabahom ita. Saan? Di yung pakibiyangan nagitimurang ko. Amangan no agbuot ang dagitoy. Baybayan nyo kadilaang dita. Saan nga amin na ba nagkaturong nga pakibiyangan nyo? Anak ko. Di kay to mamakarik na. Saan na masapol nga ibagak data? No nakita yung anaurnong pakilabayong mata na? Kumusta kayo ngay kini Nelson, Jasmine? Nasaya at mat friend. Do atawanan ti relasyon nyo? Saan? Wan. Kat plano mi ti mang restaurant. Anniversary mi manen. Ngam, saan kan nga imbitaran? Amok matla di mo kayat. Tawan kadwa ni tatang mo. Pasensya kan, friend. Talaga asaan ang mabalin ang marabyanak. Tasyak taglutluto iti kanan mi. Ado tinaskan nga asikaswak, friend. Buwanan. Anyapay nga ruti maramida. Sapay ko mata maawatan na, friend. No si kakit mabalin mo nga ibaon-baon ni nanang mo. Siyak saan? Tanaskan at tulungak ni tatang ko. Tani, lakayan, friend. Nang, adalakad ko ita. Papanam nga'y katrabiin anak ko. Anniversary mi kini Nelson. Siyempre, rumwar kami. Ag-date kami, ha? Kasta aya. Ay, iwan gayam. Nangikargaan nyo kadagiti bado kalinaban nyo. Adda iti silid ko anak ko. Jak pa'y nasango a kinupin, takalkalpas ko laeng anaginaw kan nagluto. Maala, ingkaalaan iti silid ko. No kayat mo, agpasyar ka mat iji balay, Jasmine. Ha? Kalpasan ti panangan ta, agdiretso tayo iji balay. Tapno muna ka mat ni tatang. Ura ijay ka na maturog no ko ha. Saan nga agungot ni tatang mo? Saan? Di ka madanagan. Tada ti bakante a kwarto ang mabalin mo pagturugan. O di mo kahit ti makiturog iti silid ko. O sige, sumurutakan ka Nelson. Awagak nga ron ni nanang ko. Tapno saan na kun nga urayan nga agawid. Ni, saan mo tanasungsungbatan ni nanang ti awag ko kankwana? Agriring mo ti cellphone nangam talagang awan sumungbat. Amangan kit di no nakaturugan. Nakariing pa'y dayjay iti kastoy nga oras, Nelson. Alas 9 amat maturog dayjay. Agalas 9 matan. Sa bagay. Amang ano nabannog kat nasapa naturog. Nalabi ta kasta. Nala, sumrektan di ta balay. Si Kagayam tinubya ti anak ko. Nagpintas kabalasan ko. Agyaman ak tata. Agbagay kayo kin ni Nelson. Sigurado ang napipintas. Kung nagugwapon to dagiti agbalin nga po ko. Anyang aminin ti trabaho? Balasan ko? Ay, kwa. Makipurpur di akla nga agdalos. Kan aglako no daduma. Saan na ka mangupupisina kasi ti anak yu, tata? Saan ba't aparikot da ita? Tinapatag, legal ti trabaho.
Naimbagabigat yun, nana. Gumatang akman iti kape? Nay, sa dino tinagapwam, Jasmine. Kasangsangpot mau. Ay, wala na. Nagapu akita yan tinobyok. No kasta, saan ka naturog di tabalayaw? Saan, nana? Kasta ya. Agad, anya kape tigatangam. Tay sigod agad katanga ka, nana. Mabigla nga raw, balasang kaw. Nanang, lukatan nyo na tirida, wadakon. Ay, itay pa nga agtuk-tuk-tukak ngam di mo't sumungbat ni nanang. Sapay jak malukatan tirida. Imposible no saan pa ilaan nakariing ka masapsapa mo't amaririing. Nanang! Lukatan nyo tiridaw! Ala, apay nga yan. Kalaatan nagtibayo aka. Agnerbiyosak mutan. Nana Gladys, adda ka din ni Manong Dexter. Apay tanak kaw, Jasmine. Agpatulong ako matapilitan na alukatan tiridaw mi. Itay pa ngamin nga agtuk-tuk-tukak ngam saan matalukatan ni Nanang. Anya, amangan no na imasan na mati na torag. Madanagan aklaw na yan, Nana. Mabit lang araw tayo baktanak ko Mapantayo man ni Balayaw. Nana, anyat na pasamak ka na kayo. Ay na, Jasmine. Itaray tayo ni hospital ni Nanang Mau. Barang may salbar pa tibiyag na. Sanda na nay salbar tibiyag ti inang balasang ko. Nanang ko, apay pinanawan nakmatan. Nalabit ka no anaatake ti inaam, Jasmine. Kat ison ti impatay na. Kasano agpaitan, Nana. Awanan ni Nanang ko. Nanang ko. Naitabo na ni Nanang mo. Anya ngayon ti plano mita? Aging gaita. Jak maklon ti kaawan ti inak Nelson. No kayat mo, agnaid ka ni Balay. Isumat lang awanan kadwam nito eh. Nelson, Pagsasaritaan tayong tungatan ti panagkasarta. saan kumapay nga ita? Ngamin kay tabtabon pa'y lang ni Nanang. Palabsan ta kumapay ti may sawan no uray dua atawan sa tagkasar. O sige, sikat ti makaam mo, Jasmine. No kasta, iti ayanda Nelson ti pagnaedam, Jasmine. Wen na Gladys. No agnaedak pa lang amin ije balay. Adada makarik na akitila dingit. Tama ikawa akiti kaawanan ni Nanang. Mawatan ka, tauray siyak, may kawak meten. Tajakon makitkita ni Nanang Mau. Awanan, ti kay si istorya. Wen nga rod, Nana. Biglaan mo't ngamin ti ipupusay ti inak. Nala, patib keremlata ti pakinakam mo balasang ko. Awatan tayo, tinapagteng ti inam. Umunata na mangan. Ni tatang mo ngay. Nakaturog pa lang da jay. Sumaron ton. Ay, kasta ka di? Anya tiket mo si Darn. Tuwa po tahe tilunutok. Tapno adda ti pagpilyam. Day talata sinigang abangusen. Mangan ka itiado. Tapno saan ka ako mutong. Gandi ka une aglidliday, what? Agyaman akkan ka, Nelson. Ngamin, adda ka amang patpatibkar kanyak. Nay, si kamot ti aglablaban Nilson. Sa dino tayong asawam. Nakaturog pa lang tatang. Anya, nay, anya uwasan. Saan ka nga tamala daw iti trabaho? Adamot motor ko tatang. Samay sa. Basit lang ito laba. Awan mo'y trabaho ni Jasmine. Saan ama kalaba ya? San pa siguro ang makamove on day tatang? Mawatan tayo kuma. Takaano lang anatay ni Nanang na.
Sa bagay, 2 bulan laang tinapalabas manipod pimusay ti inana. Ala, sumurkan Clara. Dito ti balay mi. Dakkel matgayam ti balay da Nelson. Ala, agtugaw ka. Agyam anak. Iso matlagayam asaan kan ang makipurpurdiya. Wala, adamot trabaho ni Nelson. Talaga nagagatday chay, friend. Amum ka di, uri na bambanog iti trabaho na. Isulat na aglaba, agluto, kan agdalus. Day talangan mangan kan maturog tar aramida. Anya, One friend, kaslaak doon niya dito eh. saan samot anasaya at ti kasta, friend? Tulungan mo't tapno awan maibagbagana. Ay na, ay ayatanak ni Nelson, friend. Isa pagserserbian nak. Saan nga agreklamo day jay? Aday bagak anak ko. Hindi ka masaksakitan, ha? Ada nga minadlaw ko itinubyam. Kaslaad dati sadsado na. Di na payam mo ti tumulong iti trabaho dito balay. Buy-buyaan naklang agwalwalis no kwa. Mati siguro tirik na tatang. Mano abula din tinapalabas anak ko. Di mo agunayan dito balay. Tulungan nakakumamot Tatang? Saan nga mabalay nga iuray na amin at trabaho king ka? Nangruna ka awam mo trabaho na anak ko. At dalaang dito balay. Uri aglaba kumalaing at aramidan na. Jasmine, naurnong man ang timurang ta. Mabalin ka di asikapay lang taglaba. Madi nga mintirignak. Ngam itimplaan nak pa nga umuna iti kape, kuwan. Mano abulan na nakasta ka? Baon kamatla baonon, Jasmine. Na, madi nga rutirignak. Amok apambar mo lang dayta. Kadagsao ka, maditirik nam. Tulungan na kumamot Uray da talang aglabat aramidom no iso. Agrik-reklamo ka ka din, Nelson? Kasano, ketsyak mataka na yung tagunggunay. Dayta mo la agbuy-buyan iti cellphone tar aramidam. No kasta? Pinagnaagnak dito'y tapno aday baon-baon mo? Saan akasta? Ti kanyak laeng, tulungan na kumamot Agtinulong ta. Ay na, di ka naglibak, Nelson. Uray di maklunan. Amuklatan nga nyawid nak, tapno da baon-baonam. Amuyaw, Jasmine, ken Nelson. Rumbang lang agtinulong kayo iti anyaman at trabaho. Di yung maawatan ay ati kunak, ama ditirignak. San amabalay na kasta ka na yun, Jasmine? Tulungam kumamot ti asawam. Taamom nga agtrabaho tapno makaurnong kayaw. Di ko nayo kit di. Iso nga imanugot kayong agnaada kong ditoy. Tapno da baon-baonan yung agama. Ne, saan gumamot akasta ti pa nagsasawm iti amak, Jasmine? Nakadkadlaw mat ngamin. Oray dagiti murang yulaeng ken Nelson ti labaam. At damo washing machine nga usaram. Saan ka mabannog nga aggalgal? Nagsakit ti pa nagsasauyong agama. Pagkay kay sanak. Jasmine! Mapitlaan! Jasmine! Makitam ti kasta nga aramid tinubyam anak ko. Diyak magustuhan ti kasya pa nagsasawm iti amak, Jasmine. Apay, nasakitan kayo tapud mo ti imbagak? Kasano asaan nakabagbagan ni tatang? Agraman underwear mo, siyak pa'y ti mangilaba. Yuray mo pa'y lakanyak, kit ammumot nga da trabaho. Di naktupay paglabaon ni nanang ko, di si bibiyag pa'y laong. Anya nga ron ti kahit mo, sika ti pagserbyan ni tatang. No kastamot lang, agsinatan? Ha? Kastagayam taramid mo. Diyak kahit ti kastang ugalim. Isong agsina talangan. Naupayak kang kan. Gapu iti pa ng basbastos mo itamak. Nalakalang kan ka ti mangibagay ti kasta. Diyak kayat ti kasya pa nagsasawm kan tatang. Bastos ka. No kasta ti tratom iti inam. Diyak ipalubos akasta ti aramidam itamak. Tauray na minsan. Diyak pulos binugkawan ni tatang ko. Laglagi pang dayta. Nelson. Agimpaki kan. Kat pumano ka dito yun. Diyak kasapulan iti biyag ko ti kaskin ka klase ti babae. Sadot lang arudan. Bastos pa'y.
Nelson, please. Diyak ka ba lang tag may maysa? Di na kumamat sinaan, ah? Sorry, iti kasta nga ugalik. Pagkawanan na kuma. Ni tatang ti pagkidawam iti pamakawan. Numapakawan na ka, kat maawat na ka manen. Sige, agtalinaig ka dito balay. Basta baliwan ti ugalim. Barang maisublik pa ti sigot a panagayat ko ken ka. Ala, urnusin yun ti bagbagiyaw. Ala, mapakawan ka, Jasmine. Ikan kay ti may sapay agundaway, tapno agbalbaliw ka. Agyaman ha, tatang. Ne, ada ka mat kaya man Nelson lakay. Mabit lang ha, alaak ti tsinelas mo. Adoy. Ha? Nakasagana mo ti pagsukatan mi si Led. Ingkag sukatan tamangan tayon. Ne, nagsapan, nakaluto ni tatang? Siyak ti nagluto. Nasapa ka nagluto, tapno masapa tayo amang malam. Ah, ay. Talaga gimbagat ka na, bakit? Diyak ngamin kaya't amapukaw ko iti biyag ko. Oh. Kun talaga nga karik iti bagik nga agbalbaliw akon. Kat pagbabawyak ti inararamid ko idi kaninanang ko. Ne, kapay nga rin nagsangit ka nga eh. Malagip ko nga mintinak. Natayajak man lang nakapagkidaw iti pamakawan kan kuana. Jakon nakabawi kan kuana, Nelson. Masa siya nagkaninanang. Alala. Tangay awanan ni nanang mo, apagkidawam iti pamakawan. Ni Apo Diyos lang ti pagkidawam iti pamakawan, bakit? Nelson. Inaldaw ka na rin na biing agkarkararagak. Kaya kasano, mabalinta ka lindag kalaysa. Katuan kaya't ko launa yan. Sige, pagsasaritaan tayo nga rodon ti panagkasarta. Tamanumot ti nabulan ti napalabas, manipod na tayo ti inam. Agyaman nakta kaya't naklata nga ikalay sa Nelson, Gaputa, ay-ayatin ka. Ay ayatan ka matunay, Nelson. Biyag ti tao. Duna, napagnumuan mi kadagiti kakabsat mo. Asika ti pagtuluyan mi nga agadal iti kolehiyo, anak ko. Agpayso nanang? Wen, iso asaya atom ti ag-eskwela, anak ko. Tapno makaturpos ka iti kolehiyo. Nanang, promise. Agyaman ka kadagiti kakabsat mao, ta isuda ti nagpabigay. Kaya't ko kumamit tagtuloy nga agadal, nga marigatan dana ng kantatang, tamakitaltalon dalaang. Oresyak, kahit kumitagtuloy nga ag-eskwela, ang amawan mabalin ko. May salahan ka no kada tayo ti kabalan na ng kantata nga pagadalan. Wando na, napagnumuan mi asikalaangan tagtuloy nga agadal, ta sikati kalaingan kada tayo nga kakabsat. Sikati kanayon nga agtap iti pagadalan. Agyaman na kiti panagtalukyo kanyak. Kat ikarik nga agadala ka na imbag. Ipasigurado kada kayo ang makalpasak iti panagadal ko. Kat da kayon to ti pangisagutak iti baligi. Anya ti planong itamanong Ben. Mapanang iti syudad, ngayon ti gayam ko. Agpaayak a helper na, Elsa. Sika ngay. Kaya't ko kumamit tagtrabaho iti syudad. Ng pampanunutak dana ng kantatang. Awan kadwada dito'y balay. Isa pampanunutak lang ang taglako iti barbecue dito'y sangwanan ti balay. Mayat na panunot mo ha. Dalan iti sango ti balay tayo. Iso asigurado nga adu ti gumatang. Ang pangalamo iti pagpuuna mading ko. Lukatakton aja alkansyak, manong. Ay na, masakit man ang tisakak bakit. Ay na, limtag man na yun.
Ay, nasubra man nga minang tinangan, iti maiparit, iti kalman, iti kasaran. Amom abawal kan ka, yung pinalaluan mo. Uwin nga road. Naimasak ngamin tinagsida. Ita lang ngamin na makasida kiti kasjay. Ala, siya kung ti mapanagsibog kadag iti mulat anatang, no di mo kabailan ti magna. Ay, nasakit no magnaak bakit. Ay, ano sampay lang aro na. Wen lakay, ayabak pay laeng ni Elsa, takadwaan nak nga agsibog. Uray ta saan anaglako iti barbecue ita. Agawid kayo, nanang, talupas akong ti agsibog. Ado pa iti sibuga, manak ko. Tulungan kan, tapno malpas adagos. Saanan? Kabailak daytoy. Ingkay kitaan ni tatang, taamangan no mabisinan. Ingkay ilutuan iti kanan na. Sige nga, Rod, anak ko. Hello, anak ko. Kumusta ka ditan? Nasayat mo't nanang. Aywan, isungay mawagak, tanagpauitak iti kwarta. Mapanto irwaran ni Elsa, tagumatang kayo ti kasapulan nyo, di tabalay. Apay, nagsweldo kan aya, anak ko. Wen nanang, Agurnong ka iti kwartam. Di mo ipawit amin ti sweldom. Taad dapay mo't kwartami nga uray kaskasanaw. basta alaan nyo, tanyaman nga pauit ko. Isupay apang nayon nyo iti pagadal ni Donna. Aywan, kumusta ni Donna? Kasjay nasaya at matipanagadal na. Ala nanang, bagbagan nyo akanayon ha. Tapno makalpas iti panagadal na. Ay, sige, tagrupot kami nanang. Agitulod kami manan iti sabsabong iti Manila. Bye! Sige anak ko, bye. Oh, at iti allowance mo doon na. Agyaman nak nanang. Aywan, bayad akong di balance ko iti pagadalan. Siyak lang aminan ti saan ang nakabayad. Apay no makisarita ka payla ang anak ko, tainutam abayadan. Kababain, may mayat no bayadak aminan. No damot la pagbayad ko di tayag yun, taparehas matlaang. Paggatang mi kumay ti abuno, di ituldulin ko akwarta anak ko. Damanang kan manong ngay, awan ka di kwartada. Di damang mangtad ka da kayo aya. Mangmang tadamot kiti, anak ko. Yagyo nga rodan ti pagbayad ko nanang, tapno malpasan. Sige, mabiit laeng arod, anak ko. Nanang, tatang, mga sawa kon. Apay, awanan plano mga agiskwela, anak ko. Kaya't ko tagtuloy nga agiskwela. Nga masikog mo tan ginobyak. Tada ka din ornong mau nga ramatan nyo nga kasara anak kao. Adamat ang tatang. Uray, simple la akasar, ti angayan tayo. Daw na ading. Pasensya ka, no jak pala makatulong amang titition mo. Dandani nga minan aganak ti asawak. Okay lang manong, mawatak. Awan problema iti dayta. Di pa ila Elsa ti tumulong kadananang kantatang. Naimbag tulo na makapas ngayon ni ipag mo. Makatulong ak tumanan kada kayo, ading ko. Wen manong, sana bale. Makatawan lang ang turayan. Agturpusa kun iti kolehiyo. Nanang, tatang, agpakada-kada kayo. Tay nakagtrabaho iti syudad. Adda pagtrabaho ak ijay. Ay, trabaho mo nga ija anak kao. Waitress iti may sa restaurant, tatang. Aganad ka ijay anak ko, di ka agliway nga kararag. Ni Apo timang tarapay kan ka ijay. Agyaman ak nanang. Ay, nakapsot mat nga mintikita iti panaglako iti barbecue dito eh. May mayat iti papanak. Tamayat ka no ti sweldo kung atigayim ko. Saan mo problema hindi pag-aabang mo dito syudad? Tag-stay-in tayo kada boss. Nasaya at nga rod no kasta, Gigi. Sana narigat trabaho dito ay. Tilang pakabanugan tayo no weekends. Tanagad ado ti tao. No weekdays ay na relax. Kasta ka different. When? Iso apat siya ka saan ka ma-pressure kan ma-stress iti trabaho. Ay, girl!
Talaga ka di adi ka nagtuloy ang nag-eskwela? Saanan, friend? Ay napahingay. Awanan balak mo amang ituloy manan? Saanan, friend? Naawan pagadal ko. Kanisa na bali. Taumadanin ti pa nagturpos di burida kakapsat ni. Okay lang kada kami kinimanong ko. Nga uray saan kami ang makalpas iti kolehiyo. Basta makalpas di kapsat mi. Pakaragsakan min dayta. At least, adamay saan nakaadal kada kami, Gigi. Nanang, tatang, intun bigatan ti graduation ko. Ay na, kamaudyanan na. Makaturpos ka matlaang anak ko. Agyaman kami, ta sinaysayaat mo tinag-eskwela. Utang ko ti amin kada kayo, nanang. Tatang, Ay, maragsakan kami anak kao. Kahit sapay lako ba, nagtultulo yan, ti pananggunod mo, kadagiti arapaap mo iti biyag. inakagtrabaho, nanang, tatang, panawon kayong diti balay. Sige, aganad ka anak ko. Wan, nanang, o sige, mapanakon. Kasla ka ano laang, idi agad adal pa iti anak ta, lakay. Ita, may sa profesional. Napintasan ti trabaho na dito'y lugar tayo. Bakit? Apay anak ka rupangat ka, lakay. Simrumanan ti sakak. Limtag ngamin manay na. Ay na nagsakit pa ti sikat ko. Ay, agin anak ka pa'y lang. Di ka pa'y lamapan ijay talo. Wan, ay ka ba ilang timag na. Pasarayag sakit pa iti tiyan ko no daduma. Anya, ay kat mapantag pa check up Narigat no mabaybay anday ta. Ada kwartaya. At dapay matay duldulin ko ang naglakwan tay tinatan. Ala, agrobot ka, taintaag pa check up. Imayak, taumayak ko maumutang iti kwarta mading ko. Sikatin na panunot kong asitgan. Tas asidig dito epapanak. Tagpadatang ada dito syudad. Katwan manuti ka sa pula manong. Apag iso, nagsweldo kami idi kalman. 3,000 man ading ko. Tapag pa doktor ni bagat ko. Kanayon ti pa nagsakit di asawak. Ay, kaasimat ni Ipag. Ala, itod ko ti bulbulo da manong. Diyak pa'y may ikanan dananang kantatang iti kwartada. Takas to'y mutin ti mapaspasamak iti asawak. Ala, saan abali taad da ni Dona Ijay. Patsyak adi na baybay ang dagiti dadakkel tayo. Tikit di asawam ti panunuta, manong. Agyaman ak Elsa. Sapay ko matagimbagan. Tapno makabayad ak kadagiti utang ko kan ka, ading ko. Ay na, saan aday ta ti panunutam? Tikit di pa ng paagas mo iti asawam, manong. At nakita da abataw iti apro ti amayo anak ko. Kat masapol ka no ama opera. Anya, kat mano-kanungay ti magastos iti operasyon, nanang. Ay, medyo dakkel nga roon anak ko. At damat kit di tayo iduldulin ko, ngam kurang da ijay. Kasano nga tan? Sapay adak ko magatangag. Ha, Damanong ben kan manang Elsa ngay, inawagan yon. saan pa anak? Ay, awagan nyo ida at amang tadamot iti kwartada. Masapul a pagtitinulungan mi atallo ti magastos. Saan matla siyak ti anak yo? Anak yo mat ida. Isa masapul nga agtitinulong kami. Saan lamay may sa taggastos, nanang? Hello nanang. Pasensya kay pailang ha. Tawan may pahuit ko a kwarta. Tamasakit ti asawak. Okay lang anak ko, maawatak. Ala, sapay ko mga road tagimbagan ti asawam. Uwan nga rod nanang. Ado pa yung ti utang ko kan Elsa. Angam, awagan nyo na ta. Barang adama ited na. Friend, agpabulod ka man pa iti kwartan. Ay ala, sa nga ribo lang ti kwartak dito ay. Adda ngamin binayadak idi kalman. Angam ala Alamon to'y nabatbati a kwartak Ni, anya ngayon ti allowance mo, no itod mo dayta. Ay na, siyak ti bahala. Nalakalang a discard yan dayta. Ang mapay, kasla ka nayon kamutan ang maawanan iti kwarta, friend.
Pangipipanam iti sweldom. Ut-utangan ni manong ko, friend. Tagpapaagas di asawa na. Kan masapul ang maopera ti amami. Iso ang kasapulan mi ti kwarta. Anya? Ay sus, sapay na ira ng awan takwar ko. Angam, apay no kasaritam ni boss ta bumalik ka. Kuyugan nakman nga road, friend. Manutimpaw it ni Manang, Nanang. 3,000 pesos lakan o tinadiskitar na anak ko. Hinutang ka nung amin ni Manong mo, jay sweldo na. Anya? Ay, grabe mo ti kinaimot na gidya kakapsat ko. Sana gaputada na talga na trabaho ka kat ipabaklay damot amin kanya kung ti responsibilidad. Tumulong da kumamot Gaputa siyak ti kabalayo. Siyak mat amin ang tinamnamahan damang ipaiti kasapulan nyo kani tatang. Madimat Saan mat nga itag na nayon kat singlak? Kasanon, numakiasawa ak tumatan. Kat addan to nanak ko. Siyak pa'y lakad itinamnaman nyo amang ipaiti amin na kasapulan nyo. Aw-awatam latta kumaan, dagiti kakabsat mo. Tabasit lang amin ti swelduda. Kan pasensya ka matan. Tasaan mi mat anagayatan ti panagsakit ti amam anak ko. Nimot nga min tatang. Ure ang muda bawal kadakwada kanandalata. Kita anda kumamot dagiti kan kanandatan Narikat tagsapuli ti kwarta. Sana mapidpido ti kwarta. Oray saanan bakit? Di ako nagpa-opera. Anya asahan numabaybay ang data, mas delikado. Kababain ka ni Dona. Mapasubo nga gastos. Awan kwarta tangaramatan ta. Imbag anamot nga grubwat ta itay saan aya. Kasjay ti panagsasauna. Aw-aw atemon lakay. Anya nga ay nakarubat kayon, hintayon. Wala agrubwat kan. Tapnusan nga agungot di anak ta. Daras lakay. Hello, Donna. Kumusta ni Tatang? Agawid ka man Manang. Tamay mo man kitaan dananang kan tatang. Ada trabaho, jak makalangan iti trabaho. Ay, adang trabaho ka ading ko. Ay na, panawa mo day tatrabaho, tanagbasit tumatlat sweldom. Umay mo kit di bantayan dananang kan tatang. Anya matikastan, siya kaminan. Siya lang arot tagas-gastusan. Siya pa'y lati mga sikaso kadakwada. Saan kumamatakas na ti style Iasa yung matamin kanyakon. Makitinulong kayo matamanang. Ala, bayam. Agpakadaak iti boss ko, Donna. Nagbaliwan ti ugali di kapsat na manong. Ngimaton ti purwana. Nagsakitan ti panagsasauna. Nadlaw ko matday ta, Elsa. Imawag matla kanyak. Agkakasakit agiting bagbagana. Anyan. Saan matakas di idi ni Donna? Nagbaliw matan. Kasla saan nga iso tay kabsat ta idi anak makin nakasingsingpat. Nagbaliw idi nakaadalan. Itatan na opera kayon, tatang. Kitaan nyo mat ngamin dagitikan kanan nyo Kan ko na ti doktor at anggadan nyo imbag ti sugat yo. Tapno sana mabriat ti dait na. Sana natangkan ti ulo yo, ta sana da kayo tagas-gastos iti panagpagas yo. Uway na nakaw. Sana gaputa di adalak. Nga da natalga da trabaho kat namnamaan nyo matan ti sweldo kapag paagas yo. Sana may sa anak yo. Talo kami. Iso asaan ko malasyak ti pagdawatan nyo iti kwarta. Nang runay tatadan nobyok. Makiasawa ko ni ti mabit. Ala, husto day tan Donna. Di mon pagsawan ni Tatang. Ta saan na anagayatan ti panagsakit na. Saan ko pagsasawan, Manang? Ibagbagak laeng. Ala, mapan kan iti trabahom. Ta siya kun ti makaamo kadananang kan Tatang. Ni, apay nga yung impake ka, Donna. Papanam? Agdan na kami ni tinobyok, Manang. Anya, pagdanaan nyo ngay. Agabang kami ili. May mayat no madayuak. Tapno mayadayuak iti responsibilidad nga impaako yu kanyak. Anya? Apay, di kay pa'y agkasar itinobyom, sakbay ng agden na kayo? Di man pakibiyangan ti may papanitinobyok, tabiyag ko da ito, Manang. Anyan, talaga asabalin ti ugali ti kapsat mi. Manipod na addaan ni iti trabaho.
Nagbaliw matan ti ugali na. Anya, agabrod ka ko nam, Elsa. Wan tatang, tadamang tulong kanya kagayam ko. Iso ti makaamo iti amin ang magastos. Sayang day no paluspusak. Day ti laang ti amok awagas, tapno makatulong kada kayo. Awan na ilupas ko a kurso. Iso nga agabrudak laangan, tatang. Ay kat nasaya at ano agabroad kan manang, tapno makatulong kamat kanyak. Wando na, takababain mat ngagpaysukan ka. Maibusan piman ti kwartam. Gapo kada tatang kananang. Iso apasan siya kalakuman, ha? Sapay ka na yun ang maulaw ni nanang. Tsak amuan niya mo ti sakit na. Ay, gastos manan. Ala, di ka madanagan. Syakton ti mangipa-check up kininanang. Kat di ka madanagan. Tadi kam agdawat iti kwartam apagpa-check up na. Siyak ti makaammo nga agdiskitar, Donna. Hello, Manong. Di mo't nalaing kan nga agmaneho. Well, Elsa, siya ti mangiman maneho, iti may sa attractibus me. Kayat mo ti umay dito abroad. Tulungan ka, Manong. Driver ti applyam dito eh. Dakkel ti sweldo. Ha? Kito na. Alaman nga rin atin ko. Kayat ko Hello, anak ka. Kumusta kayo ni tikabsat mo dita abroad? Nasayahat kami dito ay tatang. Kanayon kami nga agkita. Nagsweldo kami. Iso nga agpaw-it kami manan iti kwartayo kininanang. Agyaman ka may, anak ka. Wen gayam, napagnungwan mi kini Manong Ben amang tangdan kami iti babaunin nyo di tabalay. Anya, apay masapol pa ilang aya. Wen atatang, tapno adakad kadwayo kininanang. Kan tapno adag luto iti kaninyo. Kas kada mangilaba iti murang nyo. Kabaylan mi pa ilang aramidan dagita. Isupa iti panangdan nyo iti katulong. Basta manangdan kami, addan natulag ko nga umay di tabalay, tatang. Ha! Papa Namlab. Kasangsangpot mo lang ang pumanaw ka manan. Ako, nalipat ti may sa cellphone ko di palay. Inaksubdian daw na. Anya? Sige, sir. Diliwan nyo dagit abalang kantes. Wala. Oh, Glory! Apay nga dakadwa mapulis! Di ko na. Yak matuntun to'y umok yung iti babae. Agpulo kayo itan. Ha! Nakaawang ka, Madonna. Kumusta? Naimbagman ta nakalagip ka nga imawag, ading ko? Wen manang, bumulod ako maiti kwartam. Nabayagan nga awan trabaho. Tapi naikat na ti asawa ti ex ko iti trabaho. Kat aging gaita, marigatan na nga agaplay iti trabaho manang. Ala, orayom ti ipawit ko ang kwarta, Donna. Angam no kayat mo, tulungan da ka nga agabrod. No awan ma-applyam at trabaho dita. Ha? O sige, kaya't ko manang. Agyaman na kada kayo manang Elsa. Manong Ben, tinulungan da ka makaumay dito abroad. Kasta tiya kakabsat atin ko. Agtitinulong itirigat kang ginawa. Pakawanan da ko ma. Gapoy ti ugalik iti kalabas. Naamiris kong tibidot ko. Agyaman nakta nakaamiris kan, ading ko. Ala, pagadalam dagita na pasamakan ka. Amum tun tirumbang kan saan iti sumaruno. Ay na! Nagigida na nagbakasyon nagiti talungan naktabak ay. Wan nga road lakay. Ay na, kailiw da kayon nga anak me. Kailiw da kayo nanang, tatang. Kailiw da kayon. Oh, adto ti pasarabok kada kayo nanang. Tatang, kan adto ti kwartayo oh. Ay Ah, na, ay. kwarta da gustiyaw awat mo anak ko. Kat kasangsang patyo pa ilang. Pakawanan da ko mananang. Tatang,
No pinakitaan kayo iti sana na saya at iti kalabas. Ipatpatag kayo at dadakkel ko. Saan da ka aginura, anak ko? Inaw-awat milatan, dagidi adyar mo kada kami. Taamo me ang makamiris kan tumot lang. Patpat ganda ka mat, anak ko. Da kayo nga anak me. Patpat ganda kayo amin.